So how mek in yah look so, Mama? Why in yah look so? Look pon di bed, look pon di floor, look everywhere. Di broom deh yah so lean up, yuh bed just pull up, pull up everything, and yuh siddung wid tablet inna yuh hand. Mi just did go start do it. Yuh just did go start do it. Alright, yuh want see broom yah, mek sure I gi yuh from now so yuh can use it. So why yuh cyaan sweep out inna here so I fi spread di bed? Excuse me? A who a di woman in here? Who is the woman in here? You. Okay. So why yuh come ask mi seh if mi can sweep? Yuh realize seh mi inna di kitchen a try fi find something fi gi yuh fi stuff inna yuh big stomach? But mi did already a go put up di bed, so all di least yuh coulda do a at least spread di, sweep out di house. Sweep out which floor? Gi mi dis, 'cause yuh too feisty. Get up and start straighten up inna di place. Yuh too out a order and bright. But get up, go start sweep floor. Start sweep which floor? And from morning, mi inna di kitchen and hear yuh round yah call yuh friend seh yuh a nuh go study. I hope when time she come, yuh nuh mek in yah look so, 'cause mi nuh want nobody come a mi yard come see mi a stay no way. She soon come over. Yuh want mi call her? No, I don't want yuh to call her until yuh clean up in here, madam. 'Cause yuh very nasty. So yuh can at least help mi? Shh. Help yuh do what? Alright, hear what happen. Mi a go go back in there so, mi go finish something fi eat inna my stomach. 'Cause if yuh waan stay round here so, and siddung and feel like a seh mi a come round yah so come tidy up round yah so fi yuh. Who is you? What are you? What you? I am your daughter. Oh, you are daughter. And I am what? Your mother. So who have more talking here? Yuh favour idiot. And mi yuh waan come argue wid. Yuh try siddung in here so and tidy up in here, 'cause mi nuh have yuh strength. Clean up in here. Mi soon come back. Yuh finally reach. Yes, sir. Mi fi go tek time wid di nurse, 'cause when she on di side, yuh know she extra galang. Alright. Mi a go check Sunday a come. Mi woulda haffi check it. Mommy! Yes, ma'am. Gi mi a second, mi a come. Well, Pinky reach, a dat mi waan mek yuh know. Alright, mi soon come, come. Mek sure seh yuh nuh go and study, yuh know, mi soon come. Of course. So come now, tell mi di deal tea. Mi a go check Sunday a come. Yeah. Mi tell yuh seh mi woulda haffi ask Mom first, but a mi a go. Wid wah? Weh yuh a come bout now? Like, no likkle update bout yuh life, no nothing? Mi a Christian girl, weh yuh expect? Mi go a church, so weh yuh expect? Mi cyaan bother wid dem deh boring lifestyle deh, bredda. Weh yuh mean by God come first in everything? Mi know, but wid my other friends dem, we can literally siddung and sip and talk and laugh and all a dat. Wid yuh, let's not go there. Let's not go there. Blood of Jesus against you. So yuh a gwaan wid yah now? Or who yuh a text? Somebody. A who dat now? Yuh a Christian, yuh haffi know bout dat. A one bwoy. Well, yuh cyaan just come a church and baptize and then get married to one Christian man. A wah happen so? I am very young. Mi a enjoy mi youth before mi get old, then mi think fi get married. Mi nah miss dat right now. Just come a church one day now, then, or yuh mother and yuh boyfriend or whatsoever. Mommy, boyfriend, yuh cyaan tell mommy seh mi have man. Yuh waan she fi know? Mi see she go on her. So yuh have how much? Dat nuh matter, yuh know how Jamaica mother stay early. 'Cause mi go seh, yuh need some likkle prayer. That's why yuh go a church, yuh must pray. Pray fi yuh. If yuh come a church, come pray, come talk to di pastor. I'll think about it. I'll chat to mommy. Just call mi. And nuh bother come wid yuh excuse. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. How are you? Day here. I'm good. So, yuh, mi never tell yuh seh fi go and study? A dat we did. So weh yuh book deh? Mi nuh see no book. Pon di phone, and pon di phone yuh have di information. Pon phone. Yuh siddung in here so wid phone in front a yuh and siddung in here so a talk man a half evil. And yuh nah memba seh yuh likkle stupid father, yuh likkle worthless father, deh out deh so a counsel everybody round di neighborhood. And yuh siddung in here so, and him nah come here one day come counsel yuh. Mi never haffi bring up dat still. Wah yuh mean by mi never haffi bring up dat? 'Cause she nuh know nothing about dat, I just mek mi feel bad inna miself right now. But a yuh invite her inna yuh ants nest. Yuh nuh realize? And see, mi tell yuh seh fi sweep out di place and yuh just tidy up di bed and straighten up di slippers and all, now di floor nuh start sweep. But mi did tell yuh seh yuh can do dat deh part. Who can do it? What yuh mean by mi can do it? Because mi did done put up di bed, at least yuh coulda do at least sweep di floor. So mi sure happy. Anyways, yuh can tell yuh friend seh she can stay until mi done cook, 'cause mi soon done cook. Sister. Sister. Yes. How are you? Good. Alright. Yeah, mi good. Yeah, good. She even deh yah cuss her, yuh know, 'cause she just stay and nah do nothing. Alright. Sister. Huh? Sister. Yeah, your uncle, you're going to meet him for the first. Mi couldn't tell you that. A prison a come from, man, him deport mi. Yes, him just a come inna di place now. So your name? Bingy. Bingy? A first mi a meet him, never know about him. Darling, this is family matter. Is our friend. Oh. Yeah, but mi nuh know why she ask who you. How you do? A one a my friend a come look fi mi, and mi and her deh, and mi deh look after something fi gi her fi eat, and then see her friend come join in, so mi have to feed her, and see how you come in now too. A like how you just a come from prison, you supposed to a dead fi hungry. No good food mi nuh eat from when. Anyways, mi come back and see mi di pot, mi finish up di pot, it soon done, it soon done. Mi deh wait, man. Alright. A who mi? Dat mi ask. Yuh know yuh seh mi sister? Mi sister? Yeah. Yeah, uncle. After yuh just come out from prison, yuh see? Mi a go church Sunday. So yuh come wid mi a church Sunday, yuh go Why yuh have to do di church story? Yuh know seh man a man, if yuh go a church, yuh have to think about dat for. Him just a come out a prison. And Yeah, let me talk to you. Yeah. Yuh a talk about? So yuh nuh look like one boy? Mi nuh seh mi owe yuh nothing. So yuh a dead suffer. Mi is a elderly man to you. Fi who? Fi who, mi? Blood of Jesus against you. Blood of Jesus against you. Blood of Jesus against you. Unu need fi go a church. Well, unu need fi go a church. Unu have no manners. Yeah. It's nice having you over. It's time to leave for you. No, mi a stay fi likkle dinner. No, come. Mi a stay fi likkle dinner. No, yuh come and yuh feel like yuh want to visit mi uncle. As much as I want to meet him, mi nuh like this style. Come on, just say, blood of Jesus against you. Blood of Jesus against you. Ah! Sorry about that, Uncle Jimmy. She have some ways. Yuh nuh waan go back a prison, yuh know. But I just touchy touchy and all that. It's so trouble. Mi tell yuh seh, now yuh can buy two chair or something. Well, no, just me and mommy alone, 'cause. So what's your name? Ket. Ket? Yes, Ket. Oh, you was the same time. How old are you? 15. 15? That's how long mi deh a prison. From how much yuh deh a prison? Oh yeah, baby, so I walk. No wonder mi never hear about you. So, alright, thugs dem catch mi wid, man. Yo, yo, Purple Touch. Babes. Yeah, baby. Wah gwaan? Yuh know, mi deh inna di kitchen here, so I prepare some things fi mi daughter dem. Ah, get up from bed. Get up from bed. How this man? How this man in the house? Oh, baby, yuh know seh a mi brother. Yeah, mi brother, mi deh a prison. Oh, Rasta, yuh listen to him, bo? Yeah, a him dat. So yuh know, if yuh, what make yuh come in so Him clean? Yeah, man, him good man, good man. Father, whole heap mi hear about yuh, yuh know. Mi a come deh, babe, mi a do something wrong here. That's what tell mi, whole heap a dem story, yuh know, yuh seh wah gwaan, yuh know. I mean, mi never go really go to place yet, yuh know, Father. Yeah. Overseas a prison. Let me tell yuh, see, our foreign prison, the best prison. Father. Hello. Wah gwaan, yuh know seh yuh nah do something from what yuh know, mi have business and yuh see mi? Oh, okay. Mi go make up to yuh a different day, really, yuh see, pray. Yuh see mi? Yuh done know mi stepfather, yuh know, mi have to show yuh love and show yuh love real way, yuh see, pray. So make sure. Father, yuh know. Huh? I'm stepdaughter, man, so. Mi kinda did deh around fi a while and kinda did cut off and deal with some business and things. Yuh know, man haffi deal with business fi yard and things, yuh see, Pri. So mi never get to really spend much time go out or go school visit and things, yuh see mi? Make sure yuh do yuh school work good still and sitten deh and nuh gi mommy no problem and sitten, yuh know. Grade 9 now. Deh back yah now, yuh know. Grade 10. Deh back yah now. 10. 10 grade now. Yeah. I seh, mi a grow fast, yuh know. What? Mi grow fast, man. Proud of yuh, daughter. Now when mi left yah, and go Panama and live it so. So, weh yuh seh gwaan? How di bwoy dem get fi switch yuh? Di stitch bwoy dem stitch mi? Mi tell yuh, man. Talk to mi. Sit, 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 sit. Wait, before we start, just go. Yeah, man. Mi seh come inna di kitchen, come look wah gwaan, 'cause long time mi nuh eat up and yuh know my style and mi love my food, yuh know. Weh yuh seh a gwaan, father? Mi go Panama, mi did deh fi 2 week. And mi a sell di white stuff. Good life, man, a work, work, work. Go back to college. Yuh see? No, man, dat a rule one, yuh know. Never chase di product. Oh, so yuh have somebody deh weh chase it fi yuh? Yeah, di man dem, di dealer dem taste it. Oh. And see if it right, di right thing before yuh put it out pon di street. So yuh never taste it? Never. Alright, listen. None a dat, yuh know. Yuh understand? 'Cause mi nuh really like di coke business. Not even weed mi nuh smoke. So interesting. Not even weed mi nuh smoke. Yuh understand? Hold on, hold on. Don't light dat yet. Mad fire! Yuh inna mi place, yuh tell mi seh fi nuh light dat. I nuh waan mash up I lungs, relax, man. Dis nuh mash up lungs, daddy. Dis better lungs, clean up yuh lungs. Yuh nuh know dat, father? Dis look like a weed. Aye, just give mi a. Dis look like weed. Yuh waan hear di story? Dis look like sensimilla or nothing to yuh, brother. Dis cyaan do yuh lungs nothing, daddy. Dis seh yuh lungs cleaner. Yuh nuh see name pon it, lungs cleaner. Weh? Yuh never seh fi touch mi things, father. Lungs clean. Yuh done seh Rasta bwoy. Yuh deh, yuh nuh go a school. I go high school, university, college. Weh yuh mean I done? Hey, yuh brother-in-law, and mi go always rate yuh. Then if yuh nuh dunce, how yuh get catch? How, what, what, what? Listen up, listen up. So dat why yuh talk to mi about, father? Mi a sell di product fi 2 week. Guess when di third week come, mi go back a di same spot. Let mi see one grey car pull up. Hey man, come over here, I need some stuff. We go over there. So yuh coulda seh when yuh soldier, father, yuh boss? No, mi a run fi mi block. But mi collect di money dem. Anytime come down inna evening. Yuh understand? Yeah. So mi go over di car now. Mi see gun and badge push out so. Same time. Ease off so, mi a go mi grab two things, yuh know. Mi a seh, nah do it. See di fear thing by yuh? Yeah. Mi nuh tek yuh to yuh hand when yuh go over deh, father. Yuh nuh do business so. Mi a think, yeah. Joke. Kinda like, man, man, yuh see di second week, like a from dem time deh, dem a watch mi. Yes, mi woulda get catch. Yuh see, mi never go back other spot dem. A one different spot mi did fi go, yuh know. So mi send two soldier go other spot deh and go back other spot deh. Jah know yuh, yuh know dem way deh, but yuh, sorry, mi never know system. Hold mi, but mi nuh snitch out pon nobody. Mi good. Right now mi have some money fi collect. Yuh nuh snitch pon none a dem? No. Mi nuh snitch out. Real soldier. Yo, more yuh stay up. Mi go book a place fi yuh. Mi have book a place, hmm? Yeah, man, mi have go flick, man. A one thing, man, we nuh flick wid snitch and daddy, yuh a real youth, nuh, father. What do you, man? Mi just sorry seh mi never know yuh dem time deh. I know yuh sister dem time deh when yuh a go over, yuh must come over wid yuh brother. Mi, if yuh do yuh business deh, brother. Right now, soon waan lift up to other something go on. What? Listen, something go on fi sort out, man. So waan lift up back? Father, at the right time, right? The border we get, you know, we need passport and it. Good. Border we go through. Weh yuh go through border? Binky, sorry fi cut the conversation, you know, 'cause mi just a listen everything weh yuh a. Babes, yuh know weh all the reason a right time. A right time, no conversation. So weh yuh, weh yuh, babes, a border fi just tell mi about, yuh know, babes. Babes, a mi dream fi just tell mi about, yeah, but mi don't understand. fi everything. So, babes, hold on, babes. So if yuh come round dem a tell yuh, babes. No, no, no. True, mi nuh want yuh get involved in none a dat, so mi glad. No, no, what? Babes, so mi go get money fi tek care a yuh and mi daughter fi mek him go college and dem place deh, babes. So yuh can't get from work yard or something? What? What yuh mean by what? It's farm work, I don't tell mi and ask him this, yuh farm work yuh talk about, babes, and Anyway, anyway, anyway. Farm work, brother. Yuh talk to yuh sister, brother. Which farm work, babes? I'm mad. She coulda forward. Who know which dirt and something? Forward with yuh go where? But she a seh, no, man. What mi deh go with yuh? Right now, mi deh end up a prison 15 years behind yuh. Yuh think mi stupid? Or goat mouth. No, yuh couldn't, dat couldn't happen to yuh. Cause when mi morning, when mi left, she a seh, mi get dreams seh yuh get lock up and dip and. Anyways, Big Lou, mi come fi tell yuh seh mi nuh really want interrupt di conversation, but di place kinda loaded now and something, man. Mi did have somebody else a come link mi and him something. Mi nuh really want night catch yuh. No, no, nuh worry about dat. Nuh worry about dat. Catch mi, something, man, mi, nuh worry about dat. Don't do dat. Go back inna di kitchen. Go back inna di kitchen, please. What yuh do? A style mi brother, yeah. Mi nah style, mi nah style. Don't do dat. Mi tell yuh seh mi go book somewhere fi him already. Nuh worry about dat. All right, carry him go book somewhere. Go inna di kitchen, man. No, but yuh know mi always a go out myself. Mi glad yuh did come still, but Yuh nuh like when mi deh round, mi can't come look yuh again. Yeah, but yuh seh di place so dat big, big, and mi Go inna di kitchen, man. Di place big. Go inna di kitchen. Yuh know mi like how yuh behave sometimes. Go inna di kitchen, yuh talk bout mi place nuh big. What yuh talk bout? Anyways, yuh try carry him go book a place weh yuh seh. Don't worry about dat. Don't worry about dat. Far, far we go, buddy. And hurry up and come back too. Don't worry about dat, man. Breathe easy, man. All right. Business out here, talk about dat. Yuh memba Justin from down di road? Girl, a my man. Let mi see him. A my man. A mi di bwoy want. A mi di bwoy want. Yuh know, see a Christian girl dat every time mi ask him, mama, dem a talk bout church. Church this, church that. Every And yuh a arb her up. Yuh a arb her up. Yuh all get icky and ting and ting, and mi alone nah gwaan wid nothing. Stop. Stop. A yuh mek di church girl a dry up. Weh? Cause mi a gi yuh man and yuh nuh want him. Mi can't do better, cause yuh done know mommy, she stay already. So yuh a go listen to yuh mother? Yuh think my mother can rule mi? Yuh think she can rule mi? Yuh a mad somebody. Kinda have a Yuh a mad somebody. Still. Girl, yuh haffi turn big woman like a mi. And yuh fi run yuh yard, nuh mek yuh yard. Yuh all get crooks and tings, yuh a gwaan wid tings. Girl, dem man a mind mi. Every week. So yuh can't gi mi Born again, thank God I'm born again. What a what? Born, born, born again. Thank God I'm born. Hello. What, man? How yuh look so? What yuh mean, how mi look so? Sometime I regret di friend dem weh mi tek up. Look pon yuh, every day yuh come church this, church that, yuh a So how mi invite unu a church and unu come? Girl, move face wid dem dead yard boring self, man. Cho. Gotta go, gotta go have some fi yuh, yuh see? Back to yuh. Blood of Jesus against yuh. Gwaan, man. Blood of Jesus against yuh. Blood of Jesus against yuh. Gwaan, gwaan, gwaan. Blood of Jesus against yuh. Come now. Yuh can come down a yard later. Yeah, gwaan. Later, yeah, man. Make sure someone come a church. Yeah, man. Later, later, later. Yuh look good, mi friend. Yuh look nice. Dat fit yuh. I would turn her in a revivalist. I seh, I tell dem sometime, and every day church this, church that. Jesus, as a young girl, who coulda do mi so? No. Come, mek wi go see if dem have ice cream. Come here. Jessica! Jessica! How she deh? Why yuh beat down mi door so funny, girl, little girl? Blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. Oh God, blood of Jesus. Yuh know, see, mi just had mi daughter friend. But just pass yuh daughter down di road. Guess wid who? Who? Bev likkle bad bwoy daughter. Yuh know how she a, yuh know how she a go pon. So, Bev daughter is her friend, same like how yuh is her friend. Blood of Jesus. Blood of Jesus against. Aye, aye. Blood of Jesus against you. Take time with the spirit. Take time with the spirit. Blood of Jesus. Tell her to man asleep. Blood of Jesus against you. Yo, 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 come on, come on. Blood of Jesus. Come, we just come on, please, man. Which man is that? Blood of Jesus. Which man is that, please? How she see that? What yuh mean? A mi daughter friend. Your good, good niece friend. Yo, yo, and she come in here with this blood of Jesus, blood of Jesus, and babe deh so asleep, and she just come here, like she nuh no sense. A science she a deal with. Yo, a which mad woman this a barge in a place? A yuh stepdaughter friend, I just told you. Mi just tell her that though. So weh yuh expect mi do? She come in a blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. I don't like dem thing weh a gwaan, yuh know. So why di woman attack mi? My daughter friend mad so? Yeah, obviously. What kind of friend? Her Christian friend. She seh she a Christian. So why di two a unu a fly down pon mi? Inna di name of di Jesus, so she come in and did a argue. Why di two a unu a fly down pon mi? A weh she a deal with, so she tie up, tie up. What talk about Christian and place, Father? What talk about? Jesus Christ. Mi sorry, mi did all come out of di bathroom. Yuh see chain a mi buy, I put her on her neck. But obviously she come, she nuh like she see a wah a gwaan either. What kind of Christian yuh come tell mi about? See Christian yah mi put round her neck. And tell mi nothing about a Christian. Tell your stepdaughter too. Tell your stepdaughter too, because her stepdaughter, a your stepdaughter friend. What yuh seh? No, mi a tell a real thing, yuh put her round her neck. A real Christian mi put round her neck, Father. What yuh talk about? Real thing. And every time di likkle, what day di likkle girl see mi and a tell mi seh, yo, she nuh like how mi dress as di mother. Mi nuh like dem something deh. Friend, mi friend, I'm sleeping, mi one different nightmare mi have, mi a hear this Jesus, Rebus, Kebus, inna mi ears. So a weh yuh did deh? I down pon di road. I tell him fi come link mi to di man. And what day man we have business a deal with no man. Yuh see mi tell yuh seh mi tired and mi a tek a rest before bad bro come here. Yuh know, this a woman. Mi mek, I inna di bathroom, mi deh and di girl fight through di door. Yeah, mi haffi laugh. Yeah, when she in here. And run come up here. Cause she come in here for one piece of spirit. Mi nuh know what kind of spirit she come in here, but friend, friend, I'm sleeping, Father. Look how much mi buss it pon her and mi wake up inna here and look and mi see seh, yuh just push him out and place, nuh, Father. Yuh, yeah. Sometimes mi can't, mi nuh like how yuh behave more while, yuh know. Yo. Cause yuh get up and yuh argue with mi like seh yuh want mi pull di door and let her in here. So she come in here? She fly di door and come in here. Anyways, yeah, mi gwaan talk. Mi a go back inna di bathroom. Cause mi did a wash out di bathroom when mi hear dem out there with dem, mi hear her out there call dem. Don't lie yourself, man. Cause mi a see if yuh pretend back and mek people a walk in. Yeah, mek people a walk in. Set, look here. Set camera inna di place. Yeah, yeah, yeah. If yuh lock up di place, I don't want nobody come. Shut up your mouth too. Yuh just come from prison and yuh come one inna my relationship. No, from when mi come and mi see place pull, pull, pull. Man, yuh haffi stop come here. Loose man run mi place, loose, Father, yeah. Everybody can just walk in. Don't worry yourself, yuh get back it if yo, yuh can imagine when man left us. A free place yuh mek she know seh, yo. Come here, see mek man a walk, walk in and What yuh mean by, not for me, what yuh mean by mek man a walk, walk? What yuh mean? Mek me a come in, man, mi can't just come and walk around. Yeah, yuh see mi a talk to yuh. So a in front a mi brother yuh want come, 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 mi seh, yuh look pon that. Mek she understand. Yo, breathe easy. And yuh over deh so bout mek she understand. Before yuh come and protect mi, yuh come talk bout mek she understand. Don't worry yourself, yuh soon stop come up here. Lock di door. No worry, yuh soon stop come up here. Yuh made a hot. Stop talk to me. Stop talk to me. Yuh made a hot, man. Don't stop, don't, no talking to me. Turn out there with your little idiot brother-in-law. Your little prison bird brother-in-law. Go on, go and go shit, man. You know where go like another thing yuh want to go wash bathroom. Bro, I see sister go on and tell my grow up brother left it open up, open up, brother. Somebody want gunman coming for me. Di dead, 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 sir. Who dead? Who dead? A she woulda dead, woulda wake up come see him dead. Gunman a kill people who a dead already, brother. Yuh see when mi a sleep, and dem seh dead when dem a sleep, father. If yuh kill man, mi dead inna mi sleep, brother. Sure. Gunman nuh wicked so, brother. Yuh mad. How mi lighter? Yuh know lighter fire? I nuh bun, tell her already, I nuh bun things there. I nuh bun herbs. Why yuh style with yuh, father? I stop bun herbs when I go a prison. Off mi lighter, man. No mercy. Evening, uncle. Where yuh come from? Where yuh come from? Out a road. Out a who? Where yuh do out a road? I mean, so long. Mi follow one a mi friend dem go a shop and then mi. And which mad friend yuh have weh come up here today? Your friend come up here and like a chanting thing. Yuh nuh tell your friend bout mi? No. She don't know about him. Yo. Yo. Yuh laugh like yuh tek things fi joke. Yo, yuh think a kin teeth horse back business this? But really and truly, mi did see her up there, so mi tell her seh she fi go home. Mi did tell her, no, 'cause mi never tell her, mi never explain. Yuh know mi like mi rest, yuh know. A sleep mi a sleep, yuh know. Yo, man a sleep and come up here seh, man, look at a friend and one bag a sitting. Yuh just bad, G. I swear. Yo, yuh fi grow yuh niece the right way, father. Brother Jesus. Grow yuh niece the right way, father. Mek him know seh weh mi a tell him is right. No, but really and truly, yuh know, yuh must listen to him, man, tek care of mi a listen, but yuh cyaan blame mi fi she come in here. Mi never did tell her seh she must come down here. Quick. A unu a tell mi seh she did deh down here. So yuh come in here cratch cratch, so a bush yuh come through? Yes, ticks bite mi up. Ticks? Sticks. So a dog inna bush wid yuh today? Ticks. No. Who fi hog pen yuh go? Yuh deh a bush. Which hog pen yuh go? Stop giggle, giggle, giggle. Hog pen. Yeah, giggle, yuh know seh a Rasta, yuh got hog pen. What kind of style that? Yo, that right here, that. Sister, yuh daughter got hog pen, yuh nuh respect I. Tell daughter seh that nuh right. Wah nuh right? Wah nuh right? Mi confused. Come back, bout sticks step on her. Babe, wah happen to yuh? A mosquito did bite mi, a lie dem a tell. Which mosquito? So which way yuh come from? Mosquito bite yuh? Sister, by the way, why yuh mek yuh friend come up here today, come inna one big commotion in here? Mi never know seh she go come and then No, no, no bother with that. No bother with that. Which mosquito? What yuh mean? No, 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 no. But she seh yuh a come through likkle while about ticks and But ticks a bite. Jesus Christ, why commotion in here so for today now? Bout ticks and bro, pick up yuh seh hog bush. I know yuh You know what, but she got hog pen. You see you? You see you? Yo, hold on, hold on. Yuh ever see ticks inna bush? And nothing nuh deh deh. No, 'cause cow nuh tie inna bush. Cow nuh tie inna, no, I slap yuh one, slap yuh two. Which cow? No, cow nuh deh a bush. She know seh I a Rasta and she a go round cow and dem ting deh. So when mi ask yuh a question, she nuh just know yuh. Burn I from that. Uncle, she supposed to respect I. So yuh woulda want come tell mi now, yuh sister seh mi nuh fi eat pork, mi nuh fi eat beef, mi nuh fi eat. No. Yuh love eat cooking every time when time him nuh. Hold on, hold on. And kiss who? But baby, always that man, yuh nuh know, so weh yuh a talk bout? That man, wanna know, man, clap this across the face, man. But yuh always. Anyways, come, look here, look here, let mi tell yuh something, as a matter of fact. Yuh friend come up here today, the little handicap one weh yuh have weh always, yeah, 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 hallelujah, Jesus. Ah, listen, look here, listen, chill now, chill now, chill now, one tear, yuh can't listen. I don't bring the And yuh just, yuh have the big back it like something around here, yeah, what? Yeah, she don't respect me. Yeah, what? What are you? She don't respect me. Yo. Look here, nuh stay in deh so, stay in deh so, 'cause yuh not even a listen to, yuh know. Mi not even want no chat with yuh. Yuh was the big back it, yeah, what? Yeah, yeah, recorder? Yo, yo, yo. No, yo mi, don't yo mi. Don't yo mi. Yuh not teach her that the right thing, yuh know. What yuh mean by mi not teach her that? When yuh deh here, yuh supposed to teach her, but the only thing yuh do a shout. Why yuh keep on a shout? Why yuh mean that a go through bush? And a mi and yuh deh here when she go bush. That mi a ask yuh. A sleep, mi a sleep. Oh, so which part mi did deh? Mi ever carry through bush? No. Nuh pay mi alone mi carry pan. Eh, but she go bush. So she a go through bush. Yuh lucky, yuh lucky. Mi a go have a talk inna somewhere. So yuh stay out there with yuh back teeth, but yuh get new back teeth behind mi, yuh, mi soon start lock yuh door and lock yuh out. Tomorrow, mi link yuh tomorrow. 'Cause yuh see mi stand her no longer, mi lick her. Go on inna yuh yard, dat yuh fi do. Yuh want go back a prison, yuh know? Yo, mi deal with dem case, man. Alright, do yuh right. Right, pepper fi him here. Show yuh brother mi not too well sorry fi him, mi go China, man, laugh y'all. Yo. Wah gwaan? Sorry, sorry, mi daughter, hold on. Yuh see how long it tek yuh fi reach over here? Wah yuh do yah? A who give mi address? Listen mi. My daughter call mi seh yuh mek him, your man a beat her over here to sickness. And wah wrong with that? Yuh know how mi, eh? And wah wrong with that? 'Cause yuh out all along out deh so with yuh worthless self out deh a give people, look inna yuh mouth. Look weh yuh come inna mi house with. Huh? Look weh yuh come in here with. Yuh come in, yuh think him after mi, by the way? And yuh, who tell yuh seh yuh coulda call him up here? Yuh a complain bout. So she never tell yuh wah she do, why she get slapped? Mi never do nothing, Daddy. Mi never. My daughter is peaceful. Yeah. My daughter don't do stuff. Wah yuh mean by yuh daughter don't do stuff? Look inna yuh hand. Is this an example for a father to show a child? Look inna yuh hand. No, no, no. It's bad. It's bad. It's bad. A bad, bad thing. But yuh come in here a come talk blah, blah, blah. But is a friend, listen. Is a Yeah, yuh left, yeah. But yuh can't man a lick I daughter. And yuh live here? Mek mi ask yuh a question. Yuh think it easy for a mother alone to grow a girl child at this stage of how yuh see she look? Yuh realize? Yuh realize that she's a big child growing breast and all dem something deh? Tek up a man who responsible. Yuh don't tek up a man weh drink and smoke. Yuh cyaan do dat. No, my daughter. No, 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 yuh nuh drink and smoke. No, yuh, no, yuh don't drink and smoke. Why yuh, when yuh come in here, come chat off yuh mouth. Weh yuh come in here for? Who give mi address, as a matter of fact? She send mi her location pon WhatsApp. Yuh nuh know dem new ting deh. So mi did tell yuh fi invite him here? Did yuh ask mi? No. So why yuh never find him here then? No, no, no. And same like how yuh tell him seh, "Yo, yuh live here, so yuh," why yuh never gwaan a him yard? So, why yuh gone and complain? No, she did something and she get a slap. Nothing wrong with dat. What she do? What yuh mean by what she do? What yuh mean by what she do? My daughter is everything, yuh know. Ask her where she go when she come in here a scratch like she have lice. Ask her then. Yuh a scratch? Where yuh go? Oh! Oh, come, mi think a man bush. Yuh see, if I did dat one time when mi a worry mi hand dem, mi just gi her di hand back cross yuh mouth. No, I know dat. Gi her di hand front now. No, so what yuh a go do? Mi nah go do nothing. What yuh a go do? What yuh a go do? My daughter up here fi yuh raise her, because mi a man, mi always busy and mi nuh waan lef him down deh, likkle bwoy bwoy dem cross him fence, jump, come on. Alright, yuh know, yuh lef her inna my hand. From when yuh ever send nothing come, yuh know how she survive? Yuh know how she a survive? This is the only thing yuh know how it survive. See it inna yuh hand. Jessica. Yuh know how long mi a wait pon it fi di case, and yuh come and out it inna mi space. Yuh a go clean it up 'cause yuh invite him in here. Jessica, mi never get nothing. Gi who? From when? Jessica. From when? From when? I must see when from fi her, yeah, deh need yuh gi her something. What else yuh gi mi? Jessica, di card weh yuh use off a card. Shut yuh mouth. If a never di same man weh she tell yuh seh a beat her, she nuh eat. So who is yuh, yuh a come talk? Jessica, when a man cyaan get a work sometime, a man cyaan really go out deh. Weh yuh waan mi do? Mi cyaan go pon bridge, mi a man. Okay, so what yuh waan mi fi do? Yuh leave her pon mi as a single mother. What did you expect me to do? Tell me the truth. Work! Work what? What mi fi work? Yuh go down a Mister Chin or Miss Chin and get some work. Oh, so yuh cyaan go a Mister Chin or Miss Chin neither? No, mi nah work fi no Chinese. Yuh mad. Okay, but mi fi go work out myself fi Chinese. Look pon yuh face, yuh man. Look pon yuh man. Look, oh, yuh can do cashier, but Chinese. Yuh lucky. Mi nuh waan nobody fi come stress mi. That's why mi tek man put in here weh can help mi too. Yuh lucky. No. Yuh lucky. A your business dat. Daughter, gi mi yuh mother 2 minutes. 2 minutes. Just go out dat door and caulk yuh ears. Yuh hear? No, Daddy, yuh tell mi something about She nuh need fi caulk her ears neither. Why? Eh? Look how her body look, yuh nuh see? Anyways, gwaan, Mama. Gwaan, 'cause mi waan hear what yuh likkle whutless father have fi seh. From him mouth. God. Yuh have man up here. Suppose di man a grind off mi daughter up here. Exactly. So yuh think di man hopeless like yuh? Yuh ever see mi a fool round people gyal pickney? Mi nuh know, 'cause yuh nuh live here. Mi might know yuh when yuh was 17. Then di time yuh used to jump fence come a my yard, yuh know. But obviously yuh a pedophile, 'cause mi was 17 and yuh draw mi out. Mi never that much older than yuh. It nuh really matter. I was 22. Oh, it nuh really matter. And yuh jump yuh yard via fence, come over, and like seh mi jump di fence, and yuh jump it. So who always a call mi pon phone? A lucky yuh lucky seh mi did like yuh, yuh a come chat off yuh mouth yah so inna di air. No, yuh never like mi, yuh did like di money. Which money? Yes. Which money? Can yuh tell mi, which money? True, because mi inna mi teen and yuh can gi mi one likkle 5 grand and one likkle 6 grand and mi did excited fi it. Yuh think a money dat? We well grow up past dat. Yuh cyaan gi mi dat again. Oh, yuh so bright. Young, yuh know how much 5 grand can worth? Right now, to go a bridge, we can get three gyal with dat. Anyways, that's the only thing mi waan fi try tell yuh when yuh lef here today. Yes, when yuh lef here today. Delete mi address out of yuh mind. 'Cause yuh see, anytime, look here now. Yuh see, anytime yuh walk in here and come buck up and see mi man in here, problem a go bring in here, and mi nuh want him screw off your face off of your head or your body. So yuh try delete my address from your mind. Yeah. No, mi know my daughter live. I will be coming up here day by day by day. No problem. Mi want yuh come one a di day when him deh here fi true. No, listen. Yuh cyaan have man up here and lick up mi pickney. A my blood dat, yuh know. So why yuh never carry yuh blood go along wid yuh? Why yuh send back yuh blood come here? Yuh torment? Di devil a ride yuh, duppy deh pon yuh? Too much bulldog dem, mi seh. Well, Mi can stay lonely. And mi and her nah stay in here. And mi nah put my front inna my forehead and go out deh go put it out. So yuh a gwaan now. Mi haffi get one man come in here weh can help mi. And yuh surely not di man, 'cause yuh worthless enough fi breed mi and lef mi wid di pickney, and yuh only tek care a di pickney fi bout 1 year and 2 month, and from yuh tek care a di pickney 1 year and 2, stop pine fi yuhself bout mi, yuh fi a idiot. Yuh tek care a di pickney 1 year and 2 month, yuh nuh gi mi back Sweetie again. Yuh know why mi lef? Yuh mek I trim my locks. All of yuh bredda put on locks. But all di while mi keep, a prison him a come from, so yuh have a right fi come from prison. Dat yuh see Baba deh inna prison. No, but eh? But yuh deh yah, yuh waan carry yuhself like a yuh old nigga and waan come sleep. No, sleep and bed but mi did love mi locks, 'cause mi did get white woman. Okay. Because so gwaan go run down di white woman now. Can't get dem again, mi nuh. But mi nuh waan yuh, mi nuh bother waan yuh again either. Mi nuh bother waan yuh. Daughter, come here. Yuh wicked. Just like yuh mother. Yuh want know? Very bright. I gwaan lef a card here. What kind of card? A bank card. Yuh know how to use a machine? Yeah, Mommy teach mi. Good. I gwaan give yuh di card, and every time yuh a go a school, watch him a show off him dirty self. Yuh draw di amount. How much yuh go a school wid at di time? Every morning mi haffi find 4 grand here and she nah work. No, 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 nothing. 4 grand mi haffi find every morning. Ask her what she do with it every day. Which school yuh go? Which school? Which school a tek 4 grand a day? Look, gyal, a mad, yuh a tek yuh mother money, mind. No. Sometimes mi have projects fi print and di taxi fare raise and so forth, so it cost mi. Mi a adult and mi nah spend $1,000 a day fi taxi fare. Yeah, too. Yeah, yeah, oh, mi glad yuh hear her attitude. That's why she get lick up. Give mi hand back. Mi fi give hand back? No, a yuh come in here now as big responsible father, so yuh give mi hand back now. Mi glad yuh hear dat. $4,000. So wah yuh a come side a mi for? 4,000. No, why yuh a mad side a mi? When mi a mi did in here a defend yuh when yuh come in here wid crotch crotch, a mi did a defend yuh. Four. And now yuh a, weh yuh a run come side a mi? Four. Run back over deh, yuh invite yuh worthless pupa, yuh stand up over deh side a mi. Alright, hear wah now. Hear wah now. Lef it like card dem when I lef it from, lef yuh know, yuh a go lef it card from 1 year and 2 month, come right up till now. Yuh see how she grow big, lef it card from dem time deh. So we a go start draw di money from dem time deh fi build up di whole a di years dem. So I hope it card have nuff money. Get up and And my daughter gonna deal with it. Yuh know, yuh mother seh a 4 grand a day, right? Mm-hmm. Mi a go ease pressure fi her. Hold this. 2 grand, yuh a draw every day. No. So how she a get di next two now? You. No, mi nah bother give her di next two, 'cause yuh bright enough fi come up here come chat off yuh stinking mouth. And a come give her card when a come to dat. Ah, yeah, yeah. So look here now, 4 grand yuh a draw every morning fi at least 5, 6 months. A mi control di card, yuh know. A nuh my business. A online banking, yuh know. Yuh know what is online banking? A nuh my business. Yes, mi know what is online banking. Every night, mi a put 2 grand in deh. Yuh draw di 2 grand. Well, hear wah gwaan, yuh see when she give her di 2 grand, hungry go kill her a school, 'cause she nah go have no lunch money. And I'll be back. Behave yuhself. I nuh think bout no bwoy, because if dem bwoy yuh breed yuh like yuh mother and lef yuh wid belly. Yuh nuh do dem something deh. Ask him a who breed mi. No, another thing, ask him a who breed mi. Sir, eh? It was nice. It was nice fi yuh know seh did it wrong. Yuh know seh did it wrong. Yuh know seh it was nice fi yuh daughter invite yuh here, but mi feel like a time fi yuh gwaan, please. A di wrong place, I tell yuh. Gwaan now, gwaan now, no, gwaan now, no, please. Yuh know dat. Gwaan now, gwaan, 'cause mi waan talk to mi daughter now too, so gwaan, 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 gwaan. Okay. Yuh come here, mek mi tell yuh something nice. Yuh give mi dis here, 'cause a mi a use dis fi yuh. Yuh can use card? Of course. Which card yuh a go use? A mi a use it. Mi a use it and draw di money gi yuh. Which card yuh want, gyal? Yuh idiot. Which card? Yuh idiot. But yuh want card. Look pon yuh face too. Yuh try find something yuh constructive do. But yuh want card. And I want yuh call him back up here, mek a cuff off yuh face up here too. Call him back up here. Yuh better try tell him fi delete di address out a him mind. Girl, a yuh mi just a come look fi, yuh know. Wow. Weh yuh a go? Man, just deh, man, just deh. I just deh. No, no, no. A wah? Girl, we a friend. She a girl. That's how she protective, man. Well, nice meeting you, sir. Alright. So yuh seh gwaan now, weh yuh come from? A yuh mi did a come look for and come tell yuh dem lately mix up dem. No, mi cyaan tell yuh when him deh here. Mi haffi tell yuh after. Yeah. So yuh a go tek long which part yuh a go? No, mi a go pon shop go buy something. So mi can just wait pon yuh down inna yard then? Yeah, yuh can do dat too. Alright, hold on. Wait, don't mi. Yeah. Mi alone nuh want company, mi nah go have no company. No, B, but yuh know seh mi really want di bwoy dem see mi out a road still. Bwoy, yuh ever hide from fi yuh friend? Mek yuh nuh just avoid di man down. Anytime right, man, just be right. Mi a down a yard a wait pon yuh, yuh see mi? Alright. Alright, alright. How long yuh tek yuh fi reach, my girl? Yeah, run, run, come on. So weh yuh tell her? Yeah, so mi a wait pon her, and mi nuh want di bwoy dem see mi, so. Yeah. Yeah, man, mi see yuh look nice, though. Yuh know, from mi you first. Yeah, mi so like that. Yeah. See how mi so far. Yuh look good. No, no. You're a good girl. In my soul. And Yeah. What wait? What yuh doing? No. No, yeah. Mixie, boyfriend. Yuh nuh worry bout dat. Don't worry bout dat. No, yuh friend. No, yuh friend. And Blood a Jesus against yuh. Blood a Jesus. And yuh seh yuh nuh friend? Yeah, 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 come to church. Come to church. Yuh done? Yuh nuh deh go church. Why yuh want bring we? Blood a Jesus. Blood a Jesus against yuh. Gwaan yuh ways, no man. Gwaan, gwaan. Blood a Jesus. She seh yuh a church woman, man. Yuh a mind people business, people business. Whole heap. A wah happen? A wah yuh hear seh? Yuh better watch yuh mouth, yuh know. And yuh tell her now. Blood a Jesus. Oh, yuh nuh gone yet. Move up, no, gwaan, gwaan. Blood a Jesus. Gwaan. Gwaan. Just gwaan. Yuh seh little girl annoying, bredda. Yuh know her? Mi and her used to be friend until him get mi inna some foolishness. We used to. Kind of friend. Him never normally stay so. Like, him used to be Christian, but him never did all that extreme. Him ain't so extra. A wah, a wah, a wah, girl, talk now. What? Yuh man down deh so. Fi mi man, wait. Wid yuh friend. Which friend? Which friend? Who? The blood Jesus. Mi don't even come a church, yuh know. Girl, who? Wid di same girl who mi see. Blood a Jesus. Oi! A wah gwaan so? What, what, what? A wah gwaan so? Nothing nah gwaan, just a reason wid her till yuh come. No, mi friend dat. Yeah, yuh friend, so what happen? And like we never do nothing. Wah unu hold up and a so do? Wah unu deh a so do? Reason bout what? Yuh seh yuh a go down, wah yuh a do yah so? Cause seh we a wait pon yuh, B. Yuh want to yuh? Jesus Christ. Yuh know how far mi a run from? Mi nah cheat, B. Look, yuh a come wid tick. Wah yuh a go do wid tick? A di Christian girl mi see up road and she tell mi seh yuh and her. And yuh believe dat Christian woman deh? Jesus fuck. Mi nuh even trust her, yuh know. Yuh a go murder her. I gonna murder her. Jesus Christ. Weh yuh a run a go so? I want dog deh a run mi down. Wah yuh mean by dog deh a run down? So yuh a run from dog for? Mommy, I want di dog dem bite mi up. Yuh lucky after mi nuh send yuh nowhere, by di way. Weh yuh come from, by di way? Oh, round deh so. Mi not even a ask yuh nothing more, yuh know. I swear mi not even a ask yuh nothing more. But yuh a come from round deh so. Yuh look how she a blow. Yuh know far mi a run from? So dog a run yuh down from weh, weh, weh till yuh reach down yah? See how mi foot get cut. Yuh lucky. Yuh lucky. So a dog bite yuh too? No, a something, one tick. It look like crack. Not much to seh to yuh. Yuh damn lucky, that's all mi can seh to yuh. Cause mi nuh too inna yuh from yuh bring yuh father come up yah wid yuh. So that's all mi can seh right now. Yuh lucky. But yuh still a mek it seems as if mi a tell yuh lie. A round a corner shop round deh so. Mi seh yuh a tell mi lie? No. Mi did deh round deh so, mi did go visit mi friend yard, right? Alright, no problem. No problem. Anything weh yuh a look for, yuh get it very soon too. Mi nah look fi nothing, to be honest. Yuh nah look fi nothing? I'm tired. Yuh nah look fi nothing? No. Okay. No problem, mi darling. No problem, mi daughter. No problem at all, at all. But yuh a run, and yuh a run from dog. Mommy, mi never want di dog dem fi bite mi, so of course mi go run and see dem still haffi a cut up miself. Look deh. What kinda run run argument unu a talk bout in here? She seh she a run from dog. What? Yeah. She a run from round her friend yard, a run from dog. And which dog a run down? Di one outta di big house yard gate. So babe, mi forget fi tell yuh too, yuh know. What? Di other day when yuh go up pon di road, Miss Bad Lady here, when yuh put her in her place, she call her father up here and di father did come a look fi yuh. Father inna who house? Inna di residence here. Father inna my house? Yes. Wah yuh call father inna my house for? 'Cause mi never like weh yuh do, so mi call him and report to him and him come down. So wah yuh father did a go do? Wicked. Gwaan go call him now. Gwaan go call him now. Mi deh yah. Gwaan go call him now. Yuh lunatic. Boy, yuh come call father. Yuh nuh tell yuh daughter bout mi? Mi seh him name deh when him come here. Call father pon But mi tell him seh him nuh fi come back, him fi delete di address anyway. Inna mi place. Right in here. A round deh so mi deh a hear when di whole a di commotion and mi haffi come out and ask man. Him siddung pon bed? No, him never siddung pon di bed. Him never siddung pon di bed. Yuh better, 'cause right now dat shot yah easy, yuh see, mi mek no man. What yuh mean by dat shot? So why yuh never shot yuh stepdaughter di ears as? A mi call him up here? Shot, shot, shot. And why yuh come like yuh waan come fly down mi belly every time? Wah yuh problem? Mi box her, she dead. Shot her with Jesus. All yuh do box her and kill her and gwaan a prison like a yuh likkle worthless brother-in-law weh yuh keep on a follow, follow. Listen to mi, man. 'Cause from him come from jail and yuh hard deh, yuh know every turn him turn yuh deh behind him. Hello. Yuh soon turn back Rasta bobo like him too. So when mi leave here, yuh lucky. Yuh nuh bring no man come here. Come, come, know who lick my daughter. Eh? Lord of Jesus. Holy God. See, see it here. A dis side it come here with yuh. A him, a him. Mi glad yuh go back fi him, yuh know, 'cause mi like di joke. Lick him again. Hold on, mek mi move when yuh a go lick him. Wait. Mi a move out. Try to send a daughter follow behind mi, yuh know. Mi a turn up right here so when yuh a lick him. 'Cause mi a defend him too. A him lick yuh. Mi lick yuh? Lick her again. Yuh lick mi wid di belt. Mi weh a Christian lick yuh? See, mi foot who yellow up after. Di man nuh lick yuh, man. Stop di lie. Stop di lie, man. Memba seh mi baptize and give mi life to God. Wah yuh a talk bout? No, no, Daddy, a yuh. Eh? Wah yuh a talk bout? And dis a man yah so? Yeah. Mommy, well, welcome, welcome, senior. I the boss. I am the what this father fi. Yeah, man, all is good, man. Next time when yuh call mi, yuh mek mi know who lick yuh. And nuh tell no lie pon mi. Yuh hear mi seh? And di next time yuh tell lie, whole a yuh face will get jam off. Yeah, yuh entitled fi lick him if him give him. Some boy yuh talk to him long time. Mi? Yeah. Mi? Mi fi talk to her more while a yuh mi lef in here all di while. And she nah stop get licking here by yuh. So why hold on and come turn down pon mi now? Oh, a who cause di problem? How set up all a dis? Who cause all di trouble in here? Yuh wash yuh drawers dem from morning? Yeah, yeah. No, she nuh wash no drawers in here. Mi just a tell her weh she a run from a come here. Yuh nuh wash di drawers dem? No, come back round here. No, stand up back right deh so, right deh so yuh fi stand up. Yeah, weh yuh a go? Weh yuh a go? Stand up right deh so. Wash yuh panty dem. So weh yuh a borrow clothes yah so for? Nuh fi yuh daughter now? Eh? A nuh bother hear dat, yuh nuh bother waan defend her again. Mi tell yuh fi wash yuh panty dem. Yeah. Yuh still a keep yuh drawers dem dirty. Yuh love yuh life. Something. Yeah. Hey, hello, hello. Find mi belt. Find mi belt. Something. Mi nuh waan find di belt. Mi waan find, mi waan, so stay here, so stay here. Mi waan find something gi yuh fi kill him in here. How yuh nuh teach her fi wash her drawers when she a grow up? Mi a man. Yuh a man. Underpants I wash, I wash my underpants. Mi can't find di belt, so yuh a go use cologne bottle beat her head today till it burst. No, a nuh head yuh waan burst. What yuh mean by? Cologne bottle fi lick which pickney? Dat one deh. Prison yuh waan send mi? Stop ramp wid mi face. A man yuh mek my baby father feel like yuh a beat mi father. Hey. Hear wah mi a seh. Yuh out a order. Yuh see di Rasta weh mi see a par wid? Wah happen to him? Nuh par wid him again. General dat bwoy, weh yuh a come talk bout? So why yuh a criticize mi brother? No, him have some deal a go down. And him a go set yuh up. Him waan yuh spend 15 year like a him. What? Yes. So if yuh follow him go pon So weh yuh look round pon mi? So yeah, yuh bredda plan this. Who and which bredda? Who and which bredda? Who and which bredda? Don't come call mi name bout yuh. Sure, yuh don't know nothing bout this, yuh know. Don't come mix mi up inna yuh bangarang. 'Cause yuh see, yuh see, and one thing wid yuh likkle big head weh yuh have deh, yuh see everything weh people tell yuh, yuh tek it and mek it follow inna yuh brain. Like nothing nuh process before yuh reach yuh likkle big brain. Mek sure dem deh bamboo leaf over yuh eye. If yuh ever wicked, yuh don't worry bout my bamboo. A yuh see a man gi mi money, idiot, fi buy bamboo leaf put over mi eye. Yuh know yuh tell mi seh what over yuh eye, over yuh eye top. I bun dem off. Yuh lucky, yuh lucky. Yuh mek eat likkle nincompoop in here tell yuh foolish. Don't come put yuh hand up pon mi face. Unu plan fi go cross di border, don't yuh? No, no. No go deh. A this a weekend fi happen? No go deh. A salt him salt, why him never reach, so mek him tell yuh foolishness. Weh seh, bredda, dem waste some money. Weh yuh talk bout? Weh yuh talk bout? Di Rasta is a general. Then yuh know yuh nuh have no likkle ambition neither. Yuh quality a mek yuh turn up inna salt talk in front a yuh daughter. See yuh daughter slow. Yo, mek di man talk to mi now. Mek di man talk to mi. A yuh man talk to? Come, come, mi daughter, come, come out a dem, come out a dem argument. That's all yuh sit down in here. Sit down wid yuh likkle big head and listen to everything weh people tell yuh. Oh, my business, I mean, spend up all my money, yuh know. Yuh bredda, if yuh bredda ever ramp wid mi, no worries, I carry one thing, carry go put on locks pon yuh head and feed yuh pon coke too. Yuh know seh she mek I chill. What? Yes. So, yuh did Rasta too? Yes. She chick I and put pork inna I plate until I can veg chunks. Mighty God. And I a eat it. And mi a seh, oh, this nah draw out quick. So yuh did one a di I dem too? Yeah, but di I change from di I and become me. Me. So di I change from di I to M. Yeah, me. Me. I become me back again. Come here fi tell yuh I bredda weh dey seh mi a A, yuh know. Yo, I tell yuh, if yuh go cross dat border, yuh cyaan come back. Yo, it's a good thing mi never put all a mi trust inna a bwoy inna youth. 'Cause mi a wonder how di youth know so much link and know. When time mi link up pon di ends dem inna youth, him a tell mi bout him a grown so go talk to him boss and him soon come back. Mi like dem style, yuh see, from mi see bwoy do dem sing di youth, mi know seh youth, something a go happen, yuh know, bredda. From mi see it inna youth, mi know seh something a go happen, yuh know, bredda. No, I'm not telling. Bredda, 'cause business nuh work so, father. Same way, same way. Glad yuh come and come tell mi. Mi know wah a gwaan inna youth. Yeah, yes, yes. All right, yes, yes. Everything good, man. Everything good, father. Ah. Weh yuh seh, man? Mi waan use it. I waan use di toilet. I have. Toilet. Yuh use it already? No, I haven't use it. I eat some pap chow. All right, deal with that. Mi go mek two link right now and search up, search, call up fi mi bwoy dem daddy. 'Cause yuh see di Rasta bwoy, wi go trim him, bredda. Wi go deal wid him like how Judah do. Everything good. Yo! What are you doing here, sir? What you mean by what we are doing here, sir? Make sure the talk can No, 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 no. See yuh? Yuh a dirty. What happen? What happen? Yuh a dirty friend. No, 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 no. Yuh a dirty, yuh a dirty. Pass, pass. Yuh? Eh? It nuh necessary. It nuh necessary fi come a church, yuh know. A devil a do this, yuh know. Mi tell unu, yuh know, it nuh necessary, yuh know. Just calm down, calm down. I know that, I know that. No, no, just calm down, no, calm down, no. Yuh lucky seh him a hold back, yuh know, gyal. Yuh? It nuh necessary. A devil a do it. It nuh necessary. Just come a church, man, and just talk. Unu a friend. Calm down, no, man. It nuh necessary. It nuh necessary at all. It nuh necessary. From mi a tell yuh fi come inna church, a devil a tell yuh fi do this, yuh know. A yuh friend, yuh know. Look how unu a fight over. Eh, look how unu a fight over. Come mi a tell yuh fi come inna church how long. This wouldn't end up, yuh know, if yuh did listen to mi, it wouldn't end up like this. Yuh have a come. Mixie! What? What? Come here, man. Come here. I kill one killer, you know. Run up now. I kill one killer, you know. No bother, no bother with that, man. Unu just drop it, man. Drop it, man. Drop it, man. Drop it, man. Drop it. Two a unu a friend, two a unu a come from far. No man, two a unu, no man. Just build, no man. Two a unu a come from far. Look how mi a tell unu fi come a church. Eh? A unu devil a tell unu this, wi do this, yuh know. Over what? Over a man. Eh? Wi nuh worthy. A Father God unu a supposed to a serve. Yuh know, yuh kinda have, yuh have a point. True. Yeah, mi a look. Even though mi nuh like yuh. Now yuh look. I just, But we go follow yuh and come a church. Yeah, man, unu just mek, unu just shake hand and come far and come from, now mek look who shake hand, man, unu mash up unu friendship. Mi nah go shake no hand wid her. Okay, but more fi hug yuh. Come on. Yeah, move so. Alright. So. Come on. Come on. As I come tonight, oh Lord, I pray that you guide and protect these two on the street, Lord. I pray that you guide and protect their family, oh Lord Jesus. Amen. In Jesus' name I pray, Lord. Come on, Jesus. A wah a mean, sir? Oh, excuse me, a wah a mean, sir? Wah yuh mean? Yuh nuh see we a pray? In where? In di house. But we never tell yuh seh we waan pray in here. You wasn't here. And unu deh yah so yuh keep mi and look how she dress. Bible says, come as you are. Come as you are. Yuh nuh read Bible? Yeah, mi read Bible, of course, but mi nuh know why unu a keep mi in here. A nuh your business that. Why yuh a keep mi in here? Hey, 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 hey. A who invite yuh in here? No, again. My daughter live here, so mi a try to here. Anyway, I'm about. And yuh come in here with all this stinking cigarette. What yuh want? Yuh can't smoke in here, Daddy. Jesus. A big man, yuh look like a big man today. Yes, Daddy, yuh nuh see it a mash up yuh. No, yuh can't come in here with that. We a praise the Lord in here. Yuh see. A yuh out pon mi door. Yuh a idiot. A who she? Ask your daughter, your daughter. A who she? I'm a Christian. Blood of Jesus! No, man. Blood of Jesus! I need you use the blood of Jesus. Blood of Jesus! Watch your. Anyway, another mi come out. Mi come out, mi bank card when mi give her. Where's my bank card? And I have to tell you. Wah yuh a tell mi again? Wah yuh a tell mi? Yuh can't a play in here, blood of Jesus, yeah, blood of Jesus. If I give yuh blood of Jesus box, yuh see, girl. I want them for me. I want them. Smoking this mek somebody can't hide. Mi nuh know. But wah yuh want? Wah yuh want? Wah yuh want? 'Cause di cigarette a kill mi. Wah yuh want? Watch it again. Come to church. Come, come. Stop it nice now, yuh can't. Jesus Christ. Look, girl, get out your friend dem out here something now. See how much? Ask your daughter, mi tell yuh, your daughter friend dem. Blood of Jesus. See how much? Blood of Jesus. Blood of Jesus. What is man? Blood of Jesus. By the way, mi just a ask yuh, what yuh want? Two more year, yuh get Leave she alone. What yuh want? Anyway. Stop, stop. The people, you really have the best society people on my daughter. But blood of Jesus. Blood of Jesus. Eh? Look why yuh coming about the No, talking about that. A police grab mi, Tom, and everything and mi head root out. So how that concern mi? Because mi tell yuh man seh Rasta go set him up. And what happen now? Him check mi, him check I, and tell I seh dem a go somewhere else. And I go. Well, I must, hold on, let me see if a police a call. So mek yuh want to leave the police? Hello? Tell dem something yah cyaan right. Hello? Watch out, watch out, watch out. Hello? Yeah? Watch out. Good night. Watch out. Alright, mi inna toilet. I call you back. I'm gonna give him the phone, okay? No problem. Mi nuh know. Anyway. When mi go round the corner, yuh know. Yuh bredda now like a idiot wid 50 pound a weed. And him have 100 pound. Get catch. Police grab. It's a good thing seh mi left that town deh, but God know. No, yuh a joke, so mi nah really listen to yuh. Yuh a joke, nuh true? No, for real. 'Cause mi a wonder if yuh have sense now. Yuh a joke? Mi seh yuh bredda get catch. Mi seh, all mi did waan go pon the plane, yuh know. Fi go jump the border, yuh know. And by the time mi go deh, police come up. Mi nuh feel like it, but I must lie yuh a tell, 'cause this cyaan real. This cyaan real. As a matter of fact, mi nuh bother waan stay yah. Mi a go find out fi myself. Mi seh! What mi seh mi a go do, seh if yuh waan tan in yah, yuh daughter will come back yah, whatever. Mi nuh know, mi a go find out fi myself. Yuh deh? You know what? Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape Private Villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. I'm gonna tell you something, so quiet and peaceful. Yeah, so, mi go show you house. So, now follow me. Follow me. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. If yuh wanna watch a movie, want to check out that Airbnb, follow me. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on the location, 'cause the location going up on the first part, but just check out this. Alright, yuh have the kitchen here. So yuh know seh if yuh want yuh moms settle down, yuh have big fridge, the price is right, yuh soon know the price too. See it deh? Nice. Follow me. Follow me, mi show dem wah a gwaan. And a lie seh a one. Follow me. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow me. Yuh see? Yuh can't get no better. No better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show the official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow me again, follow me, follow me. Camera, follow me. Let's go to the next room. Let's go to the next room, follow me. Let's go. Look at the view. Natural view. Follow me. This is the next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into the kitchen. Follow me, follow me. When yuh cook, sit and eat with yuh moms. Stove, yuh nuh haffi worry. And next big fridge here. And we have microwave. We nuh haffi fret, cupboard. But yuh think a yah so it done? Come on, follow me. Let me show yuh the bedroom. Watch yuh step, 'cause yuh haffi watch yuh step, yuh know, when yuh come into the master bedroom. This is where yuh have yuh AC inna this room the same way. Mi turn on the light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh can inna the bathroom. Mi nuh remember the other bathroom over the other room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know. 'Cause it nice. But watch the trick, watch it, watch it. Mi never go a one Airbnb and see this, yeah. Mi never go a one Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow me. Yuh nuh done yah so. Follow me. The movie soon start. Wait, follow me. Unu have likkle patience with me. Follow me. Alright, watch this. This is a nice one. God know, mi a tell yuh the truth. Yuh see this one now? And this one mi woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. This yah. Because guess what? Yuh have four table, and mi woulda carry like six a wi up yah fi shoot movie right through the month. Look pon the settee. Big enough fi go some good movie. Alright. Nuh worry bout the light, the bulb dem soon install. Come inna kitchen. Yeah. Yuh have a sink, water, can't short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove, fridge, Whirlpool too. And a nothing look scumpy, scumpy. Follow me. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom, where we find the light switch, people. Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Lord, yo. See it deh? See it deh? Mi know mi a seh, man. Watch this. Follow me. Same thing. Look pon this. Like, as I said before, no, no joke ting dis. Di movie soon start, and unu have likkle patience wid mi. Mi just waan show unu a one nice place. See it yah? Nice place. Come yah so. Well, yuh bathe, take a shower, yuh brush yuh teeth, yuh look inna mirror, yeah. Nice view out a door, mi soon show unu di view dem. Alright. Camera, turn on di camera to mi. So, memba seh when unu a book di room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Don. Inna done yah so, hold on deh, stay tuned.